تفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة. وما أغني عنكم من الله من شيء. إن الحكم إلا لله. عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون. فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟ قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين. قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين. قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين. قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه، كذلك نجزي الظالمين. فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه، ثم استخرجها من وعاء أخيه. كذلك كدنا ليوسف، ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله. نرفع درجات من نشاء، وفوق كل ذي علم عليم. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Alla ti ga yono fare maxa sallen palle, lenki alxamsa xasanne xoxone a tampille ndo kobu. Ma ke ɲani. Yo, calendrier nde bano. Awo kunu falle. Donc, 30 lenki. Hijira 1444 sino sikki. Octobre, a biti ɲarundi. Sine 2021. O da xana ɲille katmete Alla fasanŋu daxunda konnan ciraxu. Katta kitabi senne ke, o ga mula o na a yillandi soninkan xanne. Walla ɲaagana subhanahu wa ta'ala, a ga na a yillan moxo siren noxondi, xo moxo be Alla yinme ga mulla. Suratu Yusuf, aya 57ndi. Ken kota o ga sigi noxo be, ken ga ni Nabillahi Yusuf alayhi salam, a xini ku ga yillanto a ga da muri maxa nanti ga na yirini. A xi ke be ga no, i ga ti a xi ke be ga no, taba'an a ken di tu kummatu. Yo, nanti a xi ke be ga no i dalle, i da ga mere xencen den ti maxa. Naam. I xa ga ri muri fabu maxa. Yo, i faba, a ma duŋe walla xo ŋa ta a da kini korin kamma. A da kini ya xannu ɲa kamma, xannu xote, i da xannu ɲa wutu, i da xannu ɲa wutu a danŋa, nanti mi daga saage. Bawo na ti nte kini ya ma i ga na xannu ɲa kini ya. Nanti i ga na daga i da yirini. Yo. I da rantirni fi bana kamma gelli masiba ŋoni su gorin katu. I su go toxe. Ma kende. Yo xa na har sere bana toxo ga kisi. Bunyaminu na liya. A da kini ke xanne ya kamma. Ken ɲa ni lenki, o ga gille rexe be ken ni i ga dagana, i ga jambandini, a ga ri wosu be kini. A ga ri wosu be kini ya. Yo, ken ŋa sara su, ken na sara su moxo ɲa. Sara su an ga Alla me mulla walla lommu, a ga na yere siri, an na wosu ɲa kini ya. Sakkati fumbe ga tele leɲugu 11. Ku ŋa na i bakka ŋure. Baane daga filante ken cigira xetu. 11 kuncu girin nan baga ŋure nan baane toxono ŋa nan kisimaru. A ken ŋa a hatagi wosum poxote ɲa. Hatagi wosum poxote ɲa. Yo, mogo sigi, o sigi fonne, wosu ke kamma, wosu ke a da kini manne xanne kamma, bi mana wosu ke ɲa ti manne kamma, a joti manne. Mogo sigi ken kamma folo mane. Kani, يقول الله سبحانه وتعالى: وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة. I ga jambani, وقال ti, يا بني, e lomu, لا تدخلوا من باب واحد. Xa fay telle. Xa ga na ri Misra, xa su maxa ro gelle follaq baane de. I wo xoro 11. Xa su maxa ro gelle follaq baane. وادخلوا من أبواب متفرقة. Xa ga na ro debe noxo, xa lo gelle follaqu, follaqu be fata fatanton. Soit soro fili na ro tu yere, soro sikki na ro tu yere. Xa su maxa ro do me dingira baane. Follaq baane. Leɲu xoro 11. Ama kende be. وما أغني عنكم من الله من شيء. Nke Yaquba lanta karinde ɲaana bakka xa maxa gelle Alla ro kuto, من شيء har fonne. إن الحكم إلا لله. Kiite ma ɲa ganta ti Alla da, kiite ɲaana Alla da. عليه توكلت, n tuge Alla baane a kamma. وعليه فليتوكل المتوكلون. Tuganon xa na tuge Alla baane a kamma. Naam. Nabila Yaqub alayhi salam, a da ke woso a kini romu. Nanti xa fay telle, xa su maxa ro follaqe baane. Xa su maxa ro follaqe baane. Mannen ci ga ga ke woso kini, a joti manne da. Tuwano nda digantantan toxo. Yogoni ti a joti yaxe ɲa da. Yaxo. Naam, a ra ɲa. Bawono yaxe, ken ke a sebete hadise. إن العين حق, yaxe ne tonŋu ɲa. Xo a gari hadise tana, ولو كان شيء سابق القدر لسبقته العين. Fo ga ɲi no ga ro kuton camana, yaxe ne samana. Xa fonto ro kuton camana. Ay, kenta. Ma ke ɲa. Ay, kenta. Yo, i ta joti yaxe ɲa da. Tuwano gono xati la, yaxe fete, o yille ni kati yaxe ke sa. Yogone xati la, Misra, an ga ɲa rono, follaqu ku, tangandano ɲani. Bon, i su na lo ti follaqu baane, maxamba xoro 11, I ti Yaquba ro muku i gamunto yani, faranto yani. Kun su na lo ti killi baane, fo laxe baane. Taban digamu filli koŋere, digan banu kunkunti, tangandano kuraw sikkani wa. Ke jamaru gado me batte kundu, bawono debe, mukuni ŋa na ri debe, debe lomo yi mukuni du. I ti na xoy ku fete concolindano ya de. I na maxa daga sikki, i ga teli raga dubane. I ga teli raga dubane. Yogoni xa ti la, digan pillandin ken ɲa ku mukuni kundu, la Alla ra ɲaana, i dan ke farampure do ke gomiye ku, na ŋa ɲini kunu fo gumu lomma. Xennano na maxa de xeni wa. Ke digame xa komi. Ke xa komi. Ku digamu sikki, baane sura wo ɲaana sahaba, Allahu alam. Yo, yaxe kere noxun xono, wo ke njitane fo, mufassirin po gabe ni ke ɲa kam. Nanti Yaqub a joti danga yaxe ɲa. O ga kiye kebe kundu sasa. Réseaux sociaux ni. O na maxa simanti yaxe ne sere lagana face à face baane. La. Yaxe ŋa sere lagana ya har photo. An ga photo ni ku benu ga erono profil ni ku do i ti manne xatinde. Statut. E wala statut. Statut kebe hadama ku ŋa ɲa gajalle xeɲe. Xetun do xeɲe. Mais on a fait attention. Yaxe la an kitan ken. Ibn al-Qayyim rahimahullah a ti, inna nafsa al-ain, wala inna nafsa al-ain, sere be, parce que yaxe, katinga Ibn al-Qayyim digame ke ko ŋuy me, yaxe, o maxa siminante yaxe bure mbane, har xana ɲaxe la lagan. Xana ɲaxe, yaxe bure mbane fele, xana nxa yaxe la lagan, yaxe bure ŋa lagan, bi mana sere be gana ya gana mpa, a gana kawa. An xana ɲimmi, a na kawa, an parampore walla ngome, a yaxe ke lagan. An xonne, ken nan payi to xonna ko, a yaxe la lagan. Parce que tuwano ŋa ri ko moxo yaxe, a gana fon payi, a gana kawa, walla ga do xoniya, lumière go an baka yaxe ke, a ga ronan pete, ke lumière seytane. Seytane. Donc, a ra ɲaana xana, a ra ɲaana xonne. A gana kawa, parce que an xana ken kenta, ken gana an payi, ken nan payi kawa ya ko, a na kawa ko. An ga munte nan para, voilà. A yaxe na ko salla. A na ɲa ay me mato. Bon, tabana an xonne ke, ken nan payi ta hasida ku ɲaxe. A ga na lawo. Donc, ken Ibn al-Qayyim rahimahullah a ti, yaxe ŋa sere be. A yaxe ke, anta xempene batte, anta xempene fakat, a ti la yatawaqqaf ta'thiruha ala ru'ya, anta xempene woriyen bane. A fer ko nanti woriyen bane da gi batte tokkanga de. La. A ta ra ɲaana a finkinte ɲimme yani. Ken kaman finkinte yani de. I na sere yogo maxan kuta daga maxan kuto yogo. A yonki, a na ko si batte toxo yogo, a na ko si kawa. A na xa ma wara finkinte a yaxente de, a yaxen na ko sarawo. I mana a yonki ke yani batte toxe. Ta'sir ke gil yonki ke yani batte toxe. A na xa ma wara. Sefe mere foton ke. Gella gana ke, kene finkinte yani. I da amma han kuta ranga. A kawa fi. Eyo, a ko se kawa adalla. A gana yaxante. Ay, ken ken di tara. Ke yani tuwano ŋo gongon kata siri, ku réseaux sociaux ni. Bon, yugo ŋo dabar xa, an ga ba yaxarin kara ya siri. Yaxarin kara ke, i yan ga ba siri, photo ni, i photo nda men ci jurumi di an xa. Bon, i kum mara ga nanti, keti i fa ga fo kamma, danger ŋa wa. Hadise nti mani. A ti, inna al-ayna la tudkhilu al-insana al-qabr. Wa tudkhilu al-jamal al-qidra. Nanti yaxe ŋa sere loni na xabura ŋa, a wo ɲogome lono Gine. Yaxe, a wo sere njofani na xabura. Bi mana Alla gana mangu wota ŋa kara. An ga kara ba inda mbullo. Yo, a ta wo ɲogome xarono Gine. Bi mana ay ɲogome lagana, a na woti, ma ga ɲa xa yi kalla, i na ta xar kursi, i na kursi katta ga kalla, i na yigo, i na so. Yaxe. Yaxe. O kur ke ɲa sango fo. Ke na nabi ɲimme ɲa. A fa ga joti ro mun ŋa yaxe na maxira. A ro wasu kini ro. Yala o xa Sere be ga na yi an ke na kagume ɲa, an ɲaxen ŋa, an ɲaxe nda lomu i mere na ɲa. Yo, an ɲaxe ŋa ɲaxe, a wa jurumini yan kan WhatsApp, statut, mais an ta fo ko. Tuwanon ti, yaxen da sere gabe kiɲi xaburani de. I ti yaxen da sere gabe kiɲi xaburani. Yo xa yere, o na maxa, o na, o ga na ti yaxen ŋa sere lagana xa, an xa maxa daga signanta fofo dan kete ta yaxo ɲa. La. An xa maxa daga nanta fofo dan kete ta yaxen. La, i tan na du korosi. Xa a fete ko nanta fofo ga dan kete ta yaxen. Amma woro aya ke Nabila Yaqub, a ga da wasu ke kini, a ga da summa garo folla ke bane. A ga joti danga yaxo ŋa. A da manna ko, a ti, وما أغني عنكم من الله من شيء. Ke a faga xireya, nanti Alla ro ko yirante kemme. A xireya. Nanti n ga ta xa maxa ro folla ka bane. A wure fete nanti xa ga na fete fete xa ga na sankiya. Alla ga kiti xa kamma nanti kebe xa kitana. Xa ga na sanki kende xa kitana. وما أغني عنكم من الله من شيء. Innama ke kene na sababu ni ɲawtu. Na sababu ni ɲawtu. Yalla ga na yi Alla ga kiti xa kamma ti kiteya, a ga xa kitana, xa da meɲo, xa sanki wo, xa ranta kisini ko. Ke ɲa na ga ti, وما أغني عنكم من الله من شيء. N ke ranta kari nda ɲa baka xa maxa, من الله، أي من قدر الله, gella Alla ro kuto, من شيء, har fonne. Har fonne. Donc, du korosi nde to fona fana. Innama, xa ke sefe xa wure fati nan tan maxa sababu den xa wutu. Fini fillani, sababu ŋutte a wutuwa, yo xa maxa tuge sababu xa kamma wa. Nanti n ga na sababu ɲa wutu laga kisini wa. Sababu ŋutu, kembere, gella ga na Alla ga kita nanti. Bawo na sababu nu ko xa, kondi taga. Alla na sababu nu ko xa taga. A to na sababu nu xa wutu. Yo xa, maxa tuge sababu nun xa bane kamma, an ga muslimi, an ga na yi sababu ŋutu, a ta fan condo me nanti n ba sababu ŋutu xa, n ta bakka Alla ro kuton ken noxon. Alla ni ɲamir nanti na sababu ŋutu ni wutu. Xa Alla ga na kitin kamma ta kebe a ɲaana bane, ke a ta fan condo me. Xa yogoni, i na sababu ŋutu, i na munguro sababun cabundana, sababun tagandana. I xosene bazene sababu ke a kama, i na Alla ken bagandi gollen no. I na Alla bagandi gollen no. Walla xa yogoni, n ke tuga Alla kama, i nta sababu ŋutu. Sere be ga ti ke tuga Alla kama, i nta sababu ŋutu. A xa, est-ce que a tuga Alla kama? An ke mu tuga Alla kama. Daga soxandan ke ga na ta Alla nan kunna ko. Gilla gan kunu na ko. Idan, a ti, وما أغني عنكم من الله من شيء. N ke ma ɲa n ga fofo a yonton baka xa kamma gelle Alla ro kuto, إن الحكم، أي ما الحكم, kite ma ɲa إلا لله. Ke a yara muslimin nan xawa yaroni, ke a sondon tappa, i sondon me, nanti kite fofo suranta ɲaana. Kawnu ke no ga fati, a ga ɲa ti Alla kite nda a ro murunde. Alla baane, kappalle manti ke fini. Donc, ke Yaxuba fagari fini cu su a bis kata Alla. A ti, عليه توكلت. A ma ti توكلت عليه. توكلت عليه, a do عليه توكلت, i wure ranta bano. A ga nti توكلت عليه, ken ɲa n tuga kamma a do. N tuge Alla kamma a do. A do ray ronere. Xa عليه توكلت a do ranto ronere. Ke na ŋa na yi hara ko ma maxa ti عليه توكلت n tuga kamma maxa ko kundu. Parce que an ga na ti n tuga kamma, a wore ne a do fotana. Alla a do ko. Xa an ti na n tuga Alla baana kamma. Bawna digame keri kundu. N tuge Alla baane. Il faut na baane ke ko. Soninkan xa na ti n tuga Alla baane a kamma, Alla a do xa ko ŋo ba. Alla da a do ko ŋo. Wala ke ɲa fa ko ma عليه. Wala hasru ɲa de bere. عليه توكلت. N tuge Alla ba, n di n pini cukkina Alla. وعليه فليتوكل المتوكلون. Tugano nan tuge Alla baane a kamma. Naam, i xara ke wo su wutu, i ga daga, fabe ngari ɲamaro moxo be di ɲa kundu ɲa. Xa ya Allahumma, I ga tere fa be ko sun kamma, i do Bunyamin riba. Ha, wala. I da meri. I da meri. Parce que Alla kiti nan ta toxin no ɲayi. I da meri. ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم. Biranbe i ga ro من حيث, gali dingira be, أمرهم أبوهم, i faaba ga ri ɲaamari. A ya ga ni nanti i lo follaku, i fata fatanto ŋa ni, i lo, i maxa ro ti follaku baane, i xa ri ɲa kunnu xa. A dimma, bon, ke tare ŋumuna ti Misra follaku naxata ɲi. Yo, i ga ri sanqi sanqi. Ku daga toke, ku daga toke. ما كان يغني عنهم من الله من شيء. Ke digame kemenen paga di Nabiyullahi Yaquba digame ke a toŋondi ya. Yaquba ti na lo follaku gabe, i maxa ro follaku baane, xa ken ŋure feti nanti n ke ra wa tora ɲontoni baki kamma de, lay ge mero koto kempe. Alla xa, Alla fagari ke ɲa toŋondi. ما كان يغني من الله من شيء. ما كان يغني، أي ما كان هذا الدخول. Ke roye ma ɲa, i ke ro moxo de. Nan canki do follaku, i ke ro moxo. ما كان يغني عنهم، أي ما كان يدفع عنهم من قدر الله من شيء. I ke ro moxo de, a ma ɲa a ra ga fofa yontono baki kamma gella Alla ro kuro. La, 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 la. إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها. Yo, ken bire ke ta gella gana Yaquba a wa tu nanti i ga di ɲamar ke ro moxo kuna, a wa tu nanti ke ro moxo ranti gembe Alla ro kuna, mais mannen cigi a ga di ɲamar ke ro moxo kuna. إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها. Ken ni istisna munqati. Ke do, a ga ti, ما كان يغني عنه من الله من شيء، من شيء ke kundu, إلا حاجة, ke fet mustasna bakka, من شيء. La, kena digame tana. إلا أي، لكن, nxa, ganta ta haju ɲi, في نفس يعقوب, Yaqubu yonki. Haju ɲa yonkinta, قضاها, maxa ta ga tuga, armane tuga. Armane tuga. Maxa ta gada, a gada, bawna qada a wurini tugandi. Qada a wurini mane xadi? Kiite. La, maxa ta kiite de, armane kiite. قضاها أي أظهرها. Haju ɲi Yaquba yonka gada bangandi. Bawna qada, yotini قضى فلان حاجة لنفسه إذا أظهرها أو إذا أظهر ما في ضميره. Bimana haju ɲi Yaquba yonki, a ga kora muxundini. A kor ke ɲa muxundi, a ke ɲa bangandi katoromu. Manne haju ɲa yonki ke? Ken ni xanuye ke be ga maxa katoromu. Ken xanuye xotoye. Ke ɲa sigi a ga kanoro mugu da geli yaxo. Ke ɲa ɲa yonki ga kor ke ɲa muxundi, ke ɲa bangandi katoromu. A ma fo kiiti yere de, a ma fo tuga yere de. Non, a da haju ke a bagandi. Haju be ga ɲa yonki ke de, a ya gani, remme di sara, an ga lemme mulo moxo be. A ga na ɲi telle, an ga jowta da ke ga no ko ma danga. An bay tele France de, an bay tele Amérique de, taralle mburu. An na moxo taralle mburu. Ku be ni ga sokki gabe. Ku be ni ga nta gol ɲaŋa. Mangar ku conseil ni gollo munda. Ken jote ngalla gana an xana lemme. Donc Yaquba xa, Nabiyullah Yaqub alayhi salam, a joti ro munda ŋa, Yaqub. Gello gana ken kara ɲa jita. O gana daga ro hari tafsir, a ray banu ku xa xadi, a ya gani nanti, i maxa ti tontolindaano de. Naam, i maxa ti tontolindaano de. Walla xa xadi, naam, o ray aye ke me falle, digame tana xaynon xa xadi, ken xara ɲana sababu, Yaquba ga ti ncan. Falle, ken ko do sigi aye ke be kamma. A ga ti, A ga ti, إلا أن يحاط بكم. Maro oranti len katno. A ga ti, nta Bunyamin kinna xay, ma xa ga na xannu xotene kin. Nan xa da rina, إلا أن يحاط بكم. Gantat, i ga na xa yori. Masibo na xa yori. Walla xennano ɲa nda koren pana ga nanti xa kerni, i ga da xasu keri. Ma kende. Aw ken ga yedo bana kuro. Ken na ma xa kita, xasan. A ra yillen katti ke. Ma ke ɲa. Kudo. Xennanu na moxo da xene xay xasu kerin tabane. Xasan, xasan. Donc Yaquba de ke haju, a ra ke a bagandi. إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها. A ra ke a bagandi. A yi ni ya buru. Sara ga yi nene ere mu moxo. A koni kama ya buru, walla koni kama bandini. المهم. وإنه لذو علم لما علمناه. Ken جملة معترضة. جملة اعتراضية yani. Digan bertinte yani ke. Bawon إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Xa yere, وإنه لذو علم لما علمناه. Yogo ra tini, a, ke ti Yaquba ken toto nanti ro kuto sere anta gemme. Ke yani, kaminanta ay maxa jalgi de. Yaquba ma dabari tuwan bala ko kamma. A ga da ke conseil be ke ro moxo, a ma dabari tuwan bala ko kamma de. Allah fa ga da jakkiyera, وإنه, Yaquba de, لذو علم, tuwaxu dun keni, لما fo ɲana علمناه, o ga da tuyindi. Donc Yaquba ga da ke ro moxo kongira kundu, Allah no tuyinde. Allah no tuyinde. Yogone ga ti yere, إنه لذو علم لما علمناه, bimana, Yaquba ke ɲi golɲaŋa ti kebe, Allah ga da tuwaxu kebe kina ɲi golɲaŋa ti ke ɲa. Bimana, ke ɲa ti ke Sufyan, mat Sufyan bun Uyayna ma Sawri a ti, sere be, an ga nta golɲaŋa ti tuwaxu kebe an ga tu, an tuwaxu an tu golɲaŋa ti, a tan toxo fete tuwana. من لا يعمل بما يعلم لا يكون عالما. Sere wo sere su, an ga nta golɲaŋa to fo ke be an ga tu, a tan an toxon bete tuwana. Yaquba fa golɲaŋa ti tuwaxu ɲa yere. وإنه لذو علم لما علمناه. Donc yere, kemene baga de jakkiya. Ken bira ti, ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Xa soron poko ben tatu. Indi manna ti maf'ulun xoni yere. Maf'ulun ga na xono na kosu, a worani, Allah wa fo gabe konŋe. Bano kamenen maf'ulun konŋe. Soron fo gabe inti manne. ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Soron fo gabe ntatu. Intatu nanti Yaquba ken ŋa tu. Nanti sababu dun ŋutunde. Kente tuubiyen xatani. A wuro fati nan tangana sababu ŋuta mutu galla kamma. Yaquba de ke yan soron bogo bente ke ɲa. Ke yani tuwano to ke jumla itiradiya be gari, a ri na Yaquba jakkiya. Yaquba tuwaxun dun kena goɲati tuwaxun. A wo tu xanante sababu ŋutte, kente tuubiyen xatano. الأخذ بالأسباب لا يتنافى مع التوكل. Inti me xatam. Xadi, ولكن أكثر الناس لا يعلمون, soron pogo ben tatu, in tatu nanti, Allah ga da tuwaxu kebe kina annabi ɲimmu, soron pogo ben ta ken tu. ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه. Biranbe i ga ra Yusuf kamma, a di ya xincen be katudu. A di ya xincen be katudu. Yere, comme Qur'ane ke ma ko, a ga ri ya xincen be katudu moxo be ma koti moxo ko ŋa da. Bona di moxo ko ŋa da. A ma ta danga. قال إني أنا أخوك. Nke ana ŋa xinŋa. Xa yala a wo ɲaana xa xadi, i jama ke Yusufa gari kundu i gari ta, a da ya xin putu katu do. Li, nke ana ŋa xinŋa. Ken ga ɲaana, finna xoso bono duwalo. Ha? La. Fin bonno. I ta a di i rasuwa i kanga falle, a da basen dabari dan. Xa, base ke kunŋa, a da tabol ni ɲa, taxuno 16 ni, tabol su ga soro filli filli. Tabol su ga soro filli filli. Bon, a xini ku keta, soro filli filli ga taxu, a toxo Benyamin, a ke masere kito. A ti ke xa, ke masere kite, i ta ke seren, a ma seren ta ma ko. An ga to ke ɲi men faran pro. Xa fo xone yani keta. Yogo ke ɲi xawten bo kati yo yeli, yelin ke dan ke. Hari Har xirse ɲagana deberini, a ken ken na toxo duro quoi. Xa, e ku ɲime duru beni ga saxe, i ni me sagara soro fil fil daga tawa. A ken toxo sikki. Bon, tuwa, xisa gumu kongo bo, o na ko kunu don tan ma sahande. Nanta ken ga sika yi wunu quoi, a ti misere ke. Yusufu ta ga ɲa kundwa, yo, i ke ke, i na, i ke da na taxu, i da na yigi do me. Awa ke ma yan pake da kafu du. Sere ga nta maxa, i ke ke na na kondam. I ta da bane daga taxu. Ken le xa na gari moxo kuma da. Yogoni xa ti, a mi moxo kuma da kel le xede. Sasa comme soro fili ga taxu tabol ke ta, i ge nga ɲeme. Yo, i ta te sasa ga ɲa kundwa. Soro fili fili, ke ta kuɲa faga wini dome. I ke do, i xa fillani ni ke, i xa da na daga soxo dome quoi. I ga jofi dingirani ke ta, a gari moxo ko nan sasa ke nkiyana ŋaxi. Kela, terinkanan cuwa ya buren tuka. Peut-être a lemun kungotu. A ya la Soninkan kandi ya bure terinkanan cuwa. Mudu, parce que wido ke awa la tanu. Nke ke ma wono Soninkan kandi ga ti ya bure. Nde sima Soninkan kandi pola bande. Gella gana ya, est-ce que motane ya wara ga kon ke moxo? E ku bangen dina da sukunya. Ayi, ayi, est-ce que sukuɲan do ya bure? Inta bane de. Yo, ken ŋo maxa ro, mutu ŋona kun ko na maxa re, ko mo ga tafsire, on tu mulo na. Yo, ken bala yere mene. I go ŋa ɲi wanqini, i go go tana matma toxono Sahlaba. Aya ɲi wanqini, Amir, ke be ga kawe, a ga ti ke xasuna ke i go fete ŋura, a ga ko xusu fakka ko. Ya ken xusu, a xusu kono ko. Hein, i daga ko faren danga. A falle, faren ti na xiri. I ga ri xiri ta, a ti, "Ala ma yaqtulu ahadukum akhahu." A ti, "Manne kamma xa du bana be gi yaxin karni." A ti, "Xa du bana be ga na fora, a ga na kawe, falyubarik." A nan ti, "Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Barakallahu fih." Masha Allah. Allah ya ga da barke. A falle, faren tana nsono. Nda sima fi famun ke de, sono ya wunun noxo. A do nan caljirige. Wala kenji, sono ji ke do salji ke jana buje ko. A ga ra ken de bara ga di buja giri. Sumra ma kan nan tay. Si, si. Ke woni tana ɲene, sono ke ke mbura. Sono ya, si, si. Ke be ga yaxen do suguɲaxu naxa. Kanni ke ŋa, parce que sono ko woni tere nan tinti ba. O ɲi kalle ka, o ti Nabila Yusuf alayhi salam, donc a ga da axi ke kafudu, keta an bana, a di moxo ko ŋa da, i ga sembe, i ga ɲigena, walla i ga de wuyire ke ɲa ba. Muhim, a di moxo ko ŋa da axini ku ku ŋa nta xala. A ta daŋa in ke a na ŋaxi. Fala tabta'is. Maxa suno. Maxa suno bima kanu ya'malun. Ti fo ke be ga ya deberini. Nan xaso, na wutu gelli ga di n ke wutu ni n pitta ba. N ke ga fitande falli ga simnanti n kara ga yi toro be yanan kamma, ken na maxan cunandi. Allah fagar fonnan tira ko ɲa katto, n pay ke le nga place. Iri simnanti n ke halakiya. An ga na i ti hasida ko, a ga na i tolli nan coddo me katte sere. An ga ɲa xawona hasida ko do fo ke be batte, duwa danga. I ga na ken kaman pi kono kusu, an ken pa ta ko nan ga duwa nga danga. An ken pa gan duwa jarana. An ken do duwange be gan kunde, an pa an condo me ya jarana. An ga ma ken deber su, a hasida ko ngoro nan condo me. Awa, an ga da hasida ko do fo ke be batte, mangan kara na hasida ko to kam Allah ntara gene yo. Ken haqi, ken. Ano, sura ko nga tali mo, al hasud la yasud. Hasidin de kane kitan ko. Fofo ntanken da gato watte sondo ngata, abadan ken da ngati anta. Allah ka baka mo ka ba. No, Allah na baka ma. Allah na kine. Na bure ya gani, an gella da busine. To a kunya gani Allah kutuma. Ya gari cire ya gani Allah kutuma. Sefene ne ya gani. Ha. Fasi lisana, a xa na arsaxe wa. Masha Allah. Yogoni ga na tinti, ni terinkana. Ok. Masha Allah. Masha Allah. Donc, ser su ga ye Alla ma duronto, an Alla fo kinan xay, a me ganta ken xa maxa quoi. Manken mula Alla na su kina ɲayi. Impossible. Ha? Voilà. Alla fo kina fo an xa maxa, a me nta xa maxa. Voilà. An xalle ke a fay. Donc, i ti Nabillahi Yusufu ga da ke ko axi ke danŋa. I ti Bunyamin, i ti, i ta a ta danŋa ga ɲa kunu n ke, n ke nta xa tele quoi. A ti ke, ke nta xa tele la. I ke toxini. An gida wa a ga ke place xoore kunu ministre ɲa ni. An ke n xa kiri gunne jeri. Ha? A ti ke nta xa tele. I ti Yusufu ta danŋa ma ken dabari, an ga na ken dabari an gollun ci kuna ta ayi, a ti ke ke an ga ke be dabari, dabari ke ke. A ti ke nta xa daga no. Yo, Yusufu ta na mulon, mi ke ke ga da fera dabari, a ra ga toxo ɲa moxo me, xa a ya na maxa sefe wa. Finna gollu na maxa daga bono. A ti nto. Ha? Wona falamma jahhazahum bi jahazihim. O ga na ro ke noxo. Ha? A gile. A siginde wono, wona siginde ro. Alla ga da wuri o bisa kino. Wona siginde re. Wona kudo barke raga. Parce que o ga na ro falamma jahhazahum. Parce que feyen xibaren paga ro no, nan ciga no xa ma ɲa ko. A sire na mu ma ɲa ko quoi. Bon, nke, nke na mulana do kunya ka hay. هذا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.